Lamsoko haino hai tripri khorango khabani tripri ta hokte bukhorok sung tini kok kisa salainai tongmung chammung tei wansumung kokrok no rwgui sal kisa sakang sung social media WhatsApp Facebook YouTube rogo sung nukha chini tripri dofani bukhoksuk masa drugs masaliakhe thono thaisinai kha hanai himani kokrok sung jotono nukbai khana hanai tripri khorang kha khlaio ya phango sung u kok ni semin no sung raisanai tei paithago khising IPS IAS level jorani kokno sung salainai aboni sakang aino hai salkisa sakang social media wo Tripura University ni distance education no chini live bumani dal bidal kok nokhormani nobo sung salkisa ni bisingo no amangpli norogui sung kok salainai phaiding kising tinini nangmai trophy ko sung hablai siwana tau no tongui pori phaijak rok umangpli no kabangmano nukhana hanai sung kha khlaio abo ungkha phung asiri siri eba sarik ni jora rogorok buma busa khlaiye busa no tuition tilangmani tei college school jora rok tilangai thangmani sung nukhana bini dofani lukurok no abono nugui sung tamo wansukthai kalaiba kokhei obo opti haise buma ni abukti philjagmani jorao je kuno charai no takhuk bukhuk no karai phano sinia nogya borok rokbo ahaino klai sakhlai bukha methebui khibimano tei a abukti philjagmani jorao no busa butei charai khonai rok kabangma srungnani wansugo tei sakno belaino gyan ganang tei sikla soksokha eba sikli unsukha nei wansugo jungnukha tokbo thopni busa nokhorui biri thangna chaitogo a jorao klai kiti khlaiye biro tei bathago apte hai khlaino tui ro kalai thima thango ajoro sung tamono a toksani buma bufa a tokni loge khlai tongui tongo borok phano thangui a tok no romaina nai khange a tokni buma bufara borokni busano katiriwo opti hai khlaino chini borok munishani thinangbo apte haino phiaba buini dofharok opti hai engphano chini tripri dofani lukurok nokhe jeng tabuk phano nogya au phiaba nursery KG1 KG2 pori nairok nole buma phano waisa bupa phano waisa khlai school rogo tuniri mani chung nogu phiaba jefru sikli boslop ungkha hangke ajorao khi chung jefru tok rok bothopni nokhori klai kiti khlai biri thangnani chengfru ajorao khi sung tam khlai chini busa butuino sung cher yakari ahaino yakari rei rohoro chini Tripura hastewo dal bidal borero rep khlai jakmani engtheng sasmai tonglai mani phanengtheng bebakno a sarkelono khobjago a birmaniatui engphrono nursery KG1 KG2 class 1 pori tongphuleseng naisomkha loge rekha school thangya hanman nasung bukha tokha phorengkha daily mathangmang boboloi engkha telak class kusuk thangkha kasakha phiaba kasawi thangti 7, 8, 9, 10 ni jara oke a derana ni jara sokpaikha abosung kaham khlaino busina nangnai a jara ono ahai buma buphano busa butui chalak rok sarani jara chengmani bo abapo afruno tei a jara ono kabangma nakhrai rokbo phayo tei tumuno noi saka nasigmani bisingtei phano maithing 5 jora khlai mankha inkhe afro busani no kaisa 1 sumu phai thango 12 pass unani BA pass unani kaisa 1 sumu alaida phai thango phiaba belai phan khlai segrani nangmani ke chini thinang no sung kaham khlainani bakhe a 6 7 8 9 10 a bisibri jora sung belai no kaham khlai sung gaidna nango a bisingo se boni life tamo ngya bebakno abo azarawo se decide ngo aboni bagai buma bufa azarawo no busabai friendly ke tongna nango bufa hinjakna ke khoroksa kiching hai buma hinjakna ke khoroksa mari hai khlaino azarawo no tongna nango nei Tripri khorang wanchugo kabangma buma bufa rokno busa butuino doctor engineer ngnani bagai recommendation khlaio phiaba Tripri khorang apte hai khlai recommendation busabuti ni bai khlai mani no Tripri khora chayako nei sana musong abokhi bopti hai ngai man doctor engineer ni extra rang tongi manana phiaba dofano mathangi man nai inkhe IAS IPS se abni bagai ajorawo sumsini busabuti no khoroksa IAS tei IPS ni
power rokni koknoti sung sawi bujogui kaisa challenge haiklai sung bwsano ajora tona nango hnai jung uanchugo tamni bagui hinkhe khoroksa IAS tei IPS ni tolao gobang mano doctor engineer tongui tongo tei a doctor engineer ro a IPS IAS ni musung tuino borok thangui mano tei khoroksa IAS tei IPS officer no hapang bo thangui mania je tabuk Tripura ni TCS officer tei TPS officer rok thangjakmani hai chini Bharat hakotorono kaisa kami opti haibo tongoi tongo nokha naisaka angkai athukri sinukjago phiaba tabuk 2020 ni jorao hingkhe tabuk chini Tripurao nokbrum brum no madhyamik pass 12 pass PA pass tongmani haiklai no broni kami o hingkhe IPS IAS officer mangse abo balai no khnawi wanama singsa aidba khapani Tripuri takhokte bukhuro aw apti hai kami bo tongo a kami ni bo wngkha Uttar Pradesh ni Madhupati village ni hinjago norok YouTube rogo Google rogo bonrok search khlainai di tumuno Tripuri khorang ni kokno puito saya hingkhe wansugui no nainai di chini Tripuri dofani lukurok ni bisingo tabuk ni jorao khorok busuk IAS IPS tongoi tong yaksi thik wisi cheng mano cheng Tripuri dofani lukurok sung bebak no yokjak dofani lukurok sung ungna musungu phiaba kaisa kok sana thangha ke jengba mol brum brum no yokjak dofani ble bahaikhe Bharat hakotor bai Tripura merger agreement yako sakangbo chini Tripura hasteba yokjak numle 1949 no Bharat hakotor bai merger agreement ngbai mani yagolobo chini Tripura ba yokjak numle phiaba 1949 ni jorao tabuk ni hai IAS IPS ni category o sini Tripuri dofani lukuro khorokchi eba English bai sana thanga hangke 10% phanungthang 20% phanungthang a jorao apti hai IPS IAS level ni jagao lekha pora korang khlai tongui tongkha hangke tini sini Tripura ba sini bisingon tongkhamung ble a jorao sini borok rok gori mani bagino bini dofarok che salok sinai keba telek khlai abo bini dofani yago thangi pekha chini bisingo korang rok bo gori hinkeba apti hai khlai no tabuk ni jorabo apti hai no sana thangkha hangke jeng Tripura land sanlayo ina line permit sanlayo Tripura land manibo ekui ko ina line permit manibo ekui ko hale sap salok nai minister nangni manana busuk kurniti sokpailai no political busuk tanglai no dofani bising no dofa phiaba a jago ahai no hai buino bui lap phaijawo baikhe beba tala chabise buini orose thangjawo na hinkeba dofa yognani bagai jese phano kok salai tangdi obo glass kaplawo tui lumani sukse jese phano dadi obo pungla orani cement chung bopte haki yognani hinkhe sakang puila jese phano thung chini bisingo IAS IPS officer UP Madhupati ni kamini lukurok haiklai jeng Tripura hastini chini Tripuri dofa be bak miliwi kamio khoroksa IAS officer hanya IPS officer hanya kaisa panchayat do khoroksa khlaiye jeng tumungno IAS IPS officer tongkha hangke jeng dofa yoglagla khamungda asuk bai yoknai obo kok yano phiaba gobang kuk changes no phai thango buini oro nokbrum brum IAS officer tongmani hai panchayat no kari sing kamio khoroksa IAS officer eba IPS officer no ngai mangradi khorok busuk sini Tripura hasti o IAS IPS no apti hai tumung no sung ngai mankhangke Tripura siminya Bharat hakoton no sudase sini Tripuri dofani lukurokse naikoli chalogui tongmani kalayane kokno sasini sawi sabaya phiaba khapane Tripuri tahokte bukrok norni wan sumungrok bopti hai chini comment box comment khlai sadi hinkhe tini bagai ahai no hai asunung situng Tripuri dofa dakti no yokma ter malang situng jotono chibaiya phai hambai jotono no